Platt, platt, papperlapapp. Ik weet jetzt nich, of ji mi hören köönt dörch mien Snutenpulli. Ik mutt den mal wedder rövertrecken. Even hebbt mi doch hier an'n Hauptbahnhoff de Udels oder de Oppassers anspraken un seggt: „Setzen Sie Ihre Maske auf.“ Ik dacht ja immer nur in de Bahn. Oh, dor heff ik de gau ruthaalt. Un wat heff ik ruthaalt? Eerst de Mask, de ja nur, wo dat Band reten is, de heff ik op Herfohrt, ja, op Herfohrt, dor heff ik de, ja, so fastholen müssen, ne? Dat Band immer hier, jo, un dat weer schon bannig komisch. Jo, nu kaam ik von Fru Engelmann, de hett mi wedder dat Been versorgt un dat weer schöön. Un nu bün ik noch mal dörch de Stadt gahn. Un in de Stadt, ja, is schon 'n beten mehr Leven, ja. Nich, as wi dat so gewohnt sünd. Nich, de letzten Weken weer dat ja nich so doll. Ja, un nu fohr ik wedder na Horborg trüch. Un ik wünsch jo wat, en schönen platten Freedag mit Pabbelapapp un tschüss. Tschüss. Nu mutt ik wedder utmaken. Oh je, of ik dat woll henkrieg.